Kardom, labangso channel kelang abangphutin pusitame neli kardom pilo. Lapen neli kai alamo acherso kethanji aphan mate neli mahang kethek arni pen lapu kali bonta acherso neli akeduk kesung kepho lapen arnam akam aputhak keklemcheng alamsi neli thanponpo. Si 2005 aningkan pensi neli chengponpo. Si aphrangsi neli men lake David Kro, Koilamati Pungadong si neli kedolo. Lasi neli kechengsi lason helo 2005 aningkan angbong pen an sitame neli arnam akam isi hini lapusonsi cherapdunbom. Lapen aphi neli 2015 aningkan abangke neli isi kesung krung mate isi accident ason thaksi neli along vanglo. Neli bang thengpi nangbap ruplo. Lasi athengpi kethe lake gulai nerkep an akethe. Lapusonsi neli vam along nangbap ruplo. Neli thurun-edetlo, neli rong asor lapen mondoli asor neliphan charchongsi neliphan hem nangvanlo. Si kerengji aphan neli akesung do lapen neli bangso accident chiklo jon ra nithom an neli akesung pholo. Lapen dawai, biji, saline kenangji an neli enlo, sitame kemeji aphan thangta kali lapen ke-op nangji an ta neli oplo. Jirpi jirpo lapen mondoli asor nangchepeduksi. Bonta me keme aphan thangta kali. Lasi neli isi arni isi arni kangsam Arnam chordomlo Hemphu. Nang jongsi nang ingjinso lang pulo tangte, keme atovar ne pinon, kali lapu tangte nephan nangponnon pusi neli chordomlo. Lasi puthot arni Arnam neliphan kethak asonlo. Si inut akorte vangsi neliphan arjulo, alangli kedo Hirhiri asor, alangli men Hemson Hanse, alangli neliphan arjulo, nangli kopi akesolo pulo, neli lapuson accident pensi neli duk do pulo, chiklo jon ra nithomlo pulo. Si alangli bang ji kachinghon asar Gojen Ronghang alangliphan chini lapen alangliphansi neli hangdampo pulo. Si alangliphan hanglo lapen neli along vanlo lapen neliphan Arnam ardom pilo. Si neli la-an kethurun-e pin, neli moi chikeng haklo, neli keng anta chikeng-etlo. Sitame neli acherso kangniji aphan ajakong chevanglo. Lapen alangli batai hini an ako kachevangthu apor ahut abangke neli Arnam kardom ahut isi ame ason neli aphuthak nanghirlo. Pen ajoksi neli chemathalo, Arnam nephan ingjinsolo lapen kachinghon asar kardom thaklo pu neli isi angthek ason chelonglo. Lapen arni kangsam pen ke Arnam atekala bang kethom vangsi neliphan lang ason thakthak vanlo, neliphan pe pen nangnoipo, nangchampo, lasi kedam ahut bang neli thek-un-e. Lahelo, lasi alanglitum bang kethom, batai kethom an neli along vanglo, adap lapen arni kangsam nithom an alanglitum vanglo. Lapensi neli keme chetheklonglo, batai kethom an kachinghon asar kevang un ahut abangke neli medetlo. Lapen aphi neli mang alangli cheklangthulo, ilitum ahemphu nangcheklanglo. Arnam atekala ason thakthaksi alangli neliphan neli karjong nangrungpondetlo. Neli phi chelanglo, neli bang ke tilailo, bonta neli karjong ke alangli neliphan ponlo. Neli chemathalo, neli ke kithilo pusi neli chematha. Oiphi sitame alangli neliphan pulo, Hemphu atekala, inghun ephar an nangdunnon, ne nangpaklangpo. Lasi la kadokave inghun ephar an neliphan ponsi parjaplunlo. Lapen ajok alangli sitame neliphan thanlo, la pirthe adang lang, monit atum Arnam aphan rima rire ma pu neliphan nangthanlo. Lapen ajok neli ning rungphaklo. Lapen ako puthot arni aningve ako neliphan ako ponthulo, neliphan karjong abaptis kepiji aphan. Lasi isi inglong along asonsi neliphan parjap therlo. Si isi athengpi arong bhari do, haladak me akarsi karlo. Si labangso amekar aphan pulo, nang hala aphan chini ma pusi Arnam Teklo neliphan pulo. Lasi, o ne chinine. Lasi alangli pulo lake Moses pen kachingki Hemphu lo pusi pu. Ne pute lake Jehovah lo. Lasi neliphan pulo, Hemphu neliphan pulo, ne nangphan pini baptize nangpipo pu. Si bangso ame chethakdak si neliphan baptize nangpilo, bangso ame neliphan pa-umlo, bangso arni pen nelining kachekirlaji aphan chengponlo. Lapen Arnam neliphan nangkachingki pu neli halaso pen neli chechinilo. Lapen alangli neliphan kepaklem toi akam lake kethan, pastor atum aphan lapen kaprek kaprek prayer center along sitame nangthan damthu. Thedung thedung nang pen apar apar kethe prayer center lapen kardom atum aphan sitame ne nangkethan hakhi thanthu. Latum pap anat kedam lapen dhorom anat kedam anta thanthu pusi neliphan thanbom. Lasi pini arni neli Jisu amen pen ajok mondoli kaprek kaprek denomination tin along ta neli dambom lapen thedung thedung prayer center all India along an sitame neli kedam adim si ke-onglo. India along ke neli Mizoram, Manipur, lapen ke Mumbai, neli kaprek kaprek along pho an neli damdelang. Si la-an abang ke neli dam-etlo. Yo lapuson lasi Arnam neliphan ketoi akam lahelo. Lapen non damtang an kardom atum aphan sitame, keso atum sitame Jisu peme ponbomlo. Lapensi neli kai along Arnam akam keklem neli pangcheng ponlo. Si neli kai along akesung akeduk dopik, monit atum kiputot kipusit, lahai neli long duk. Si adhek atum matha lapen neliphan pulo, bangso abang ke asomar chor chelana thekthe nong ke tekok joklo pusi, lahai keklem thaolo pusi neliphan pu boiphit sitame, neliphan lason nangkipu atum sitame neli choro, pima alangtum kachinine pon apot. Pima Arnam Tekela lapen Jisu ta pulo, nangphan nangkipu abang aphan nang inghonnon. Pima kevirvedetji le nang birta keme le thannon pu neliphan kipu alam do. Pusi neli choro, neliphan nangputot atum aphan ta neli choropik, alanglitum ta la-an sosi Arnam akam nangkeklemdunji, kachepadukji aphan neli choningri ponlo. Lasi pini neli kai alamo along Arnam neliphan kam nangketoi lapen Arnam along thedung akejok kelong, chethe kimi kelongthu, neli kedam thekthedet pen, kithi pen kithur ason, pini neli kai kimi kachelong ason thakthak, bangso channel kelang abangphutin atum sitame kekroi pen donon, nanglitum akeso akesung an Jisu nangliphan pejokji. Lapen Jisu henlo ahok chethe lapen tovar, alangli henlo chethe kimi kipi abang. Lapen kethitang Lazarus aphan sitame alangli henlo kapereng abang. Kadokave aphan neli kardom pisi neli testimony la-ansi pejut koklo. Kardom.